Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv ho yuav los tham txog hais tias txhob hau cawv, txhob hau luam yeeb, txhob hau npias tej no yom, vim hais tias kev hau cawv, hau luam yeeb, hau npias tej no nws yog ib qho uas tsis zoo toj xub khab phaj ntawm yus na yom. Koj hau ntau ces ua rau koj xub khab phaj tsis zoo, muaj mob muaj nkeeg tej no yom. Tsis tas li ntawd xwb, thaum koj pais hau cawv los yog hau npias es koj hau ntau dhau heev lawm tseem ua rau koj qhaj xab tib tau thiab koj, thaum koj qhaj xab tib lawm ces koj yuav mus cem tus ub tus no dua hais tias koj tsis paub dab tsi li yom. Thiab thaum koj los txog tsev lawm los koj tseem ho los tsim kev kub ntxhov rau hauv koj lub neej thiab ua rau koj niam koj txiv los yog koj tej me tub me nyuam tsis muaj kev sov siab, koj niam koj txiv yuav tu siab rau koj yom. Yog li ntawd, kev hau cawv no los kuj tsis zoo, kev hau luam yeeb no los kuj tsis zoo thiab yom. Kev hau luam yeeb no mas nws kuj yuav muaj, yog koj hau ntau dhau no nws kuj yuav muaj ua kaj ua rau koj mob ntsws tau thiab. Tsis tas li ntawd, muaj coob leej ntau tus neeg uas hau luam yeeb no yom, es nws tsis tau muaj kas txiv xam dab tsi li yom, ces nws xav hau luam yeeb qhov twg los hau xwb na. Ces nws yeej tsis xav txog li tias cov neeg nyob ob qhab ntawd tsis nyiam nws tus kij luam yeeb li yom, nws xav hau li cas los hau xwb ua rau nws tsis zoo rau lwm tus neeg thiab yom. Yam koj hau luam yeeb xwb los yog muaj neeg nyob ze, lawv kuj yuav tau hnia tej tug pa tsis tsw phem uas lawv twb tsis nyiam thiab yom. Tsis tas li ntawd xwb, yog koj yog ib tug neeg nyiam hau cawv, hau npias, hau luam yeeb tej no, koj tseem yuav tau poob nyiaj poob txiaj mus yuav luam yeeb, yuav dej yuav cawv tej los hau thiab yom. Yog li ntawd, nws tsis yog tias muaj phum xiam rau koj tus kheej xwb, nws yuav muaj phum xiam tag nrho rau dab xib rab kim ntawm koj lub neej thiab yom. Yog tias koj yog tus neeg muaj muaj no mas kuj tsis ua li cas thiab, tab sis yog koj yog cov neeg ua neej tham ma das xwb, koj tseem yuav pais hau dej hau cawv hau npias ces ho yuav muaj kev kub ntxhov rau hauv lub neej ib lwm thiab no yom. Yog li ntawd, yog hais tias koj yog ib tug tub hluas uas tseem tsis tau hau luam yeeb, tsis tau hau dej hau cawv dua los no los phab nyam txhob mus sim thiab yom, vim tias yog thaum koj sim tau ces yuav txiav nyuaj thiab. Ho yog hais tias koj twb yog ib tug, ua li tej laus hais, yog ib tug neeg quav dej quav cawv quav luam yeeb no yom, no los yuav tsum tau phab nyam txiav thiab yom, vim hais tias txiav no mas tsis yog phwj lwm tus, phwj koj kom koj muaj xub khab phaj zoo thiab phwj koj txhob muaj teeb meem nrog lwm tus nyob qaug dej qaug cawv qaug npias thiab. Kuv ntseeg tau lawm hais tias yog koj muaj qhua ntab cai txiav tiag tiag na ces koj yeej yuav tsum txiav tau xwb yom, vim tias kuv twb kheev pom cov neeg hau luam yeeb hau cawv tej na, yeej tsis muaj neeg khaj vam rau hais tias nws yuav txiav tau, tab sis thaum kawg nws kuj txiav tau yom. Es kuv mam coj peb sawv daws los paub tsib leeg neeg uas kuv kheev pom thiab kuv kheev paub no na, hais tias nws yog leej twg thiab nws ho txiav luam yeeb los yog txiav cawv no yom. Ces tus thib ib ntawm no ces nws tsis yog leej twg deb no, nws yog kuv yawg hauv tsev kiag. Kuv yawg no mas nws yog yawg Soob Nas yom. Kuv yawg no mas yeej pib hau luam yeeb thaum twg los los kuv yeej tsis paub li os. Txij li thaum kuv paub los ces kuv yawg yeej hau luam yeeb xwb yom. Thiab thaum kuv yawg ua tsis tau noj na, nyob ces nws zaum nte taws tej ntug cub tej ces yeej hau luam yeeb pab cam yeej tsis pom so ib pliag li. Ces yeej tsis muaj neeg khaj vam rau hais tias kuv yawg yuav txiav luam yeeb tau li no yom. Tiam sis mas thaum kuv yawg muaj 80 tawm xyoo ntawd ces kuv yawg ho los tas xim cai txiav luam yeeb yom, ces kuj los txiav luam yeeb tau thiab yom. Yog li ntawd kuv ntseeg tau hais tias kuv yawg twb 80 tawm xyoo es tseem txiav tau luam yeeb yom. Yog peb tej hluas tshaj, yog peb tab cai tiag tiag peb yeej tseem txiav tau yom. Ho tus thib ob ntawm no yog kuv ib tug phoj hav yog neeg Nyij Pooj na. Ces kuv kuj khwv khwv mus pw hauv kuv tus phoj hav lawv lub tsev thiab ho mus nrog nws tham tham thiab yom, ces nws thiaj qhia kuv tias nws yog ib tug neeg nyiam hau luam yeeb heev thaum hluas xwb, tam sim no mas tsis hau lawm. Ces txij kiag thaum nws pib pais qhauv ua thab ham na, nws muaj 20 xyoo nws pib mus ua thab ham ces nws yeej pib hau luam yeeb txij thaum ntawd los. Ces hau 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 los cus kuaj thaum nws muaj 45, 46 xyoo yom, ces nws mam li los pib txiav luam yeeb thaum ntawd ces nws los txiav laib luam yeeb thaum nws muaj 48 xyoo na. Ces tam sim no nws kuj muaj 50 tawm xyoo yom. Ces nws thiaj hais thiab nws thiaj muab cov duab thaum nws tseem hau luam yeeb rau kuv saib na hais tias thaum ntawd mas nws yuag thiab nws phem npaum cas yom. Nws tseem laus tshaj, thaum ntawd nws 30 tawm xyoo xwb tsis mas nws hau luam yeeb thiab hau luam yeeb loj tas zog thiab. Ib hnub no mas peb plaub xoos xwb yom, ces nws tseem laus thiab tseem yuag tshaj tam sim no nws muaj 50 tawm xyoo no na. Yog tam sim no mas kuv tus phoj hav no mas nws oj kam las kais txhua txhua hnub ces ua rau nws muaj xub kab phaj kheem heev thiab nws tsis yog tus neeg thaum ub yom. Ho tus thib peb ntawm no nws ho yog kuv tus mej hav thiab na. Pas tas mas phoj hav mas phoj hav nyiam haus luam yeeb heev no yom. Ho tus mej hav no mas nws nyiam haus cawv thiab haus npias heev li no. Ces tus mej hav no mas nws kuj pib haus npias puag thaum nws muaj 20 xyoo tuaj thiab no yom. Ces nws ho haus cus kuaj txog ntua thaum nws muaj 42 xyoo yom. Nws haus tau 22 xyoo lawm, nws hais mas nws yeej qaug txhua hnub li yom, yeej tsis muaj ib hnub ces nws tsis qaug li, yam nws yeej kawm tag, kawm ntawv tag thiab tab sis mas nws tsis pais xab mab ua hauj lwm qhov twg li vim hais tias nyiam haus npias haus cawv dhau ces nws los yuav phoj hav ces phoj hav khwv tau li cas ces nkawd yuav li ntawd xwb yom. Ces nws haus haus ces nws tus tub thiab nws txiv yeej tsis qhab vam rau nws hais tias nws yuav txiav tau cawv li. Tab sis mas thaum kawg no nws kuj los txiav tau cawv thaum nws muaj 44 xyoos thiab ces tam sim no nws kuj muaj 50 tawm xyoo thiab yom, nws thiaj hais tam sim no mas ntshe thaum ntawd muab haus ntau dhau ces tam sim no ces hnov ntxhiab cawv tsw xwb, twb tsis xav hnov lawm, npwj npwj tas zog li yom. Yog li ntawd thaum lawv twb haus txog peb plaub caug xyoo no tseem txiav tau no, yog koj muaj qhua tab cai ces koj yeej txiav tau ib yam thiab yom. Ho tus toj pais ntawm no ces yog Num Kab Las na, tej zaum koj yeej paub thiab yog tias koj nyiam mloog nkauj Thaib thiab no yom, nws kuj yog ib tug superstar Thaib nyiam hoob nkauj thiab no yom. Num Kab Las no nws tuaj interview nyob rau hauv lais kas cob cai na yom, hais tias ua ntej thaum nws yuav los nrov li ntawd nws ua li cas, yog ib tug neeg zoo li cas thiab no yom. Ces nws tuaj hais rau hauv lais kas cob cai hais tias thaum ntawd mas nws yeej hoob nkauj zoo lawm ces nws yeej pais pab kuaj ces nws thiaj tau los nyob rau hauv ib lub voos dum tis. Tiam sis mas los caj lawv lub voos tab na yom, ces nws tsis paub yuav pais ua tsis toj thiab nws ho txhawj txog tus ub tus no thiab tej nyiaj khwv tau los ho tas mus zuj zus xwb yom, ces nws thiaj li los haus cawv tas li tas li, txhua txhua hnub yeej yuav tsum qaug cawv li yom, ua rau nws niam los yeej tsis paub hais tias yuav quaj pes tsawg pluag rau nws, ho nws tus hluas nkauj los yeej tsis paub hais tias yuav quaj pes tsawg pluag rau nws li. Thiab cov neeg nyob rau hauv nws lub zos thiab cov neeg paub nws ces yeej hais tias Num Kab Las ces yuav tsum tuag nyob haus cawv xwb no yom. Tiam sis mas thaum kawg na nws kuj pais pwm xam nrog cov cib tab, nav cib tab vib thab nyas, lawv kuj haib qha pwm xam rau nws yom, ces kuj ua rau nws puaj vas tau ces nws rov qab los tsev ces nws kuj los ua ib tug, kuj los tas xim cai txiav cawv yom, ces nws hais tias nws siv sij hawm ob lub xyoo thiaj li txiav tau cawv na. Ho tus toj pais ntawm no ho yog tus nam hoob Thaib no thiab, tus no tej zaum yog tias koj nyiam nyiam mloog nkauj Thaib ces koj yeej paub thiab. Nws lub npe hu ua Om, lub npe tes tes mas tsis paub tab sis mas lub npe xwb li thuaj pais no ces lawv hu ua Om yom, nyob rau hauv voos Khot Thiau na, nws yog tus nam hoob nyob rau hauv. Ces nws kuj tuaj hais nyob rau hauv lais kas cob cai na, thaum nws kawm nyob rau high school yom, ces nws pib haus dej haus cawv pib haus luam yeeb yom, ib yam nyiag haus xwb, ib yam nws niam nws txiv mas yeej yog cov neeg ua hauj lwm loj loj, ces nws tsuas nyiag haus xwb yom. Thiab nws ntseeg tau hais tias nws yuav tsum khub khum tau nws tus kheej no na yom, ces muaj ib hnub nws pais haus cawv qaug qaug cawv los ces nws los caij tsheb kawj ua pab tib hem yom, tsoo tsheb tej twb lov tag los nws tseem yuav nce mus tsav tsheb toj tej no yom, nws yeej tsis muaj xab tib khub khum tsis tau nws li na. Ces nws mam paub hais tias tus neeg uas twb khub khum yus tus kheej tsis tau na ces nws tsis haib yom, tsis thej na. Ces ntawd nws thiaj li txiav txim siab rov qab los rau siab kawm ntawv los txiav laub, txiav cawv txiav luam yeeb thiab yom. Ces thaum kawg nws kuj txiav tau ces nws kuj tau mus kawm nyob rau Ni Tib Xaj los, las caj kawm tag Ni Tib Xaj thiab Lav Thaj Xaj nws ho kuj mus kawm Pab Li Nyas Tho pem Suav thiab. Dhau ntawd ces nws kuj los ua ib tug nam hoob muaj xwj xiam nyob rau teb chaws Thaib thiab yom. Ces tsib tug neeg kuv hais tas los ntawm no ces nws yog tsib tug neeg uas quav luam yeeb, quav cawv, quav npias no yom, uas quav theem qhab hais tias tsis muaj leej twg qhab vam rau lawv hais tias lawv yuav txiav tau na yom, tiam sis mas thaum kawg lawv kuj los txiav txim siab txiav cawv txiav npias txiav luam yeeb ces kuj txiav tau thiab yom. Yog li ntawd thaum tseem muaj neeg qhab vam rau koj hais tias koj yuav tsum txiav cawv txiav luam yeeb tau, xav das tias koj tseem yuav muaj ua kaj txiav tau ntau tshaj lawv yom. Yog li ntawd ces koj ho tsis los txiav yom. Li ntawd xwb vam hais tias qhov clip video ntawm no yuav pab tau koj kuv peb ib tsoom Hmoob, ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Thiab yog koj muaj tej phooj tej ywg uas lawv nyiam haus dej haus cawv haus luam yeeb no los koj ho pab share qhov clip video no pais rau kom lawv paub thiab tias haus luam yeeb no muaj phoom xiam li cas thiab yom. thiab ho muaj leej twg uas twb txiav tau no rau kom lawv paub thiab kom lawv ho ham rau txiav dua yeeb txiav cawv thiab. Li ntawd xwb, ua tsaug ntau.